Bonsoir mes petits amis. J'espère que vous avez été sages. Ils l'ont été, patron, j'en suis certain. Mais c'est Cornichon qui me donne bien du souci. Il dort n'importe où, pourvu qu'il n'ait pas couché à la belle étoile. Courage, nounours, descends vite. Mon échelle, et hop, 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 hop. Encore un peu de petit bois, Cornichon? Oui. Et puis des bûches. En voilà une grosse! Oh, ça va être formidable! Presque comme dans la forêt. Bonsoir les enfants. Salut. Salut, Nours! Tu nous aides? Volontiers, au travail et en musique. Oh, on chante la ronde du rosier, d'accord? Je la connais pas. Je vous écoute. Comme ça, tu pourras l'apprendre. Et voilà, là. Mon rosier a 4 fleurs, Oh, les belles roses. mon rosier a 4 fleurs d'une charmante couleur. Quand la nuit est arrivée, Oh, les belles roses. quand la nuit est arrivée, mes 4 fleurs vont danser. Qui valse avec elle, qui les fait tourner. Messieurs, mesdemoiselles, tâchez de deviner. 4 cornichons, non, 4 champignons. Non, 4 potirons. Non, non, non. Mesdemoiselles et messieurs, mes boutons de rose dansent tous les 4 entre eux, un rigodon merveilleux. Quand le soleil est levé, Mes boutons de rose. se lavent leur bout du nez dans la rosée parfumée. Les voilà débarbouillés. Pour le restant de la journée, les boutons de rose de mon rosier. Merci, Nounours. Tu nous as beaucoup aidés. J'aimerais quand même savoir ce que vous préparez. Faut rien dire. C'est une surprise. Viens demain soir, Nounours. On fait une fête. Tu verras. Vous êtes gentils les petits, mais ne faites pas de bêtises. Et toi, Cornichon, retrouve tes souliers. T'inquiète pas, mon gros nounours. Allons, Nicolas et Paprenelle, au lit. Il est tard. D'accord, Nounours. On y va. Tu sais, c'est une belle surprise qu'on te prépare, Nounours. C'est très gentil. Je suis sûre que ça te plaira. Là, j'éteins la lumière. À demain. Cornichon, tu es dans la salle de bain? Non, je suis près de la cheminée. Je surveille le bois pour qu'on ne le chipe pas. Bonne nuit, mon petit cornichon. Salut, Nours. Faites beaux rêves. Patron, il me prépare une nouvelle surprise. Les chers petits, j'ai hâte d'être à demain. En route, mon bon nounours. Allez vite vous coucher, les enfants. N'oubliez pas de faire votre toilette, de bien vous laver les dents. Et faites de beaux rêves.